Ita biasa susar ne'e. Ita biasa susar toman ona be. Ita kala iha laran de'it hela. Ha'u hela ha'u-nia uma rasik, mas cuma alat be atu halo uma maka la iha. Ha'u-nia rai iha. Maromak boot ha'u buka aban, ha'u tenke hetan hahán bikan ida ha'u han. Ne'e de'it, ha'u tenke hetan hahán bikan ida ha'u han. Dili nu'udar kapitál nasaun Timor-Leste, no mós sentru ba ekonomia, dada ema hotu hodi mai buka moris ho atividade oioin. Maibé iha ema balun moris di'ak no balun fali moris vulneravel. Hakarak hela iha fatin di'ak ba sira-nia família. Ema kbiit-laek sira dala barak hakilar maka'as hodi dehan: Favór governu, tau matan ba ami povu nia moris. Imi kaer ukun tanba ami povu. Ouvintes no telespetadores, liafuan ne'e simples, maibé signifikadu boot ba povu vulneravel. Hanesan Tia Francisca Mafalda Pereira, ema ida husi sira seluk ne'ebé hela iha uma ho kondisaun la favorese ba nia família. Hodi hela iha an-ba, maibé ho situasaun moris obriga família faluk ne'e tenke hela tanba la iha fatin alternativa seluk. Viajen moris ema hotu-hotu nian iha mundu sempre mai ho tipu ne'ebé la hanesan, balun moris ho nesesidade loroloron sufisiente, no balun moris ho nesesidade loroloron be susar e terus. Tuir istória moris inan faluk Francisca Mafalda Pereira, husi munisípiu Ermera, ne'ebé nia la'en Jorge Pereira Marques mate iha tinan 2022, hodi husik hela nia ho oan na'in ida, tanba sofre moras diabetes, ne'ebé durante ne'e hala'o tratamentu intensivu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Inan ho idade 73, helik an iha aldeia Betoleste, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, obrigadu tenke halo negósiu ho fa'an kafé, supremi, sigarru no sasán seluk iha ponte CPLP nia okos. Maske fatin ne'e risku ba nia vida iha tempu udan no mota tun. Loron-loron husi tuku 9 dadeer to'o tuku 6 lorokraik, inan faluk ne'e hala'o negósiu iha ponte nia okos no oras meiudia deside hodi deskansa de'it iha triplek ne'ebé tau besik nia fatin fa'an sasán ne'e, maske la seguru ba nia saúde. Sasán ne'ebé nia fa'an kada loron hetan rendimentu husi dolar 5 to'o dolar 10. Osan hirak ne'e inan faluk Francisca uza hodi sustenta moris loron-loron, hanesan sosa foos kilo ida ka rua, modo no nesesidade seluk ne'ebé nia presiza. Maibé bainhira inan ne'e fa'an sasán ema la sosa, susar tebes ba nia, no dala ruma nia halo de'it sasoro, no dala ruma mós te'in etu la ho modo. Pasiénsia tenke han de'it, hodi tahan netik kabun, hala'o moris iha loron tuirmai. Maske ho idade avansada no la iha ona forsa atu lori sasán todan bá-mai, maibé inan ne'e esforsu an nafatin hodi lori sasán ultrapasa mota Comoro mai fa'an iha ponte CPLP nia okos, tanba la iha ema ruma atu ajuda fó osan ba nia. No difisil depende de'it ba osan idozu nian, ne'ebé ferik no katuas sira simu kada fulan neen. Uma ho medida 3 vezes 5 ho kuartu ida, ne'ebé kolxaun nahe de'it iha rai hodi deskansa bá, maske iha risku ba saúde família nian, maibé sira tenke uza hodi deskansa, tanba la iha tan fatin seguru seluk ba sira. Uma kloot ne'e iha kedas mota Comoro nia ninin, ho kondisaun ameasadu, tanba tempu udan obriga família faluk ne'e labele deskansa ho di'ak, kompara ho uma-kain sira seluk, tanba bainhira udan tun, tama uma laran bee nalihun, no habokon uma laran tomak, hodi prejudika sira-nia tempu deskansa. Observasaun GMN iha inan faluk Francisca nia hela-fatin hatudu, kondisaun uma ne'e la dignu ba família ne'e atu hela ba, hodi tahan anin, loro manas no seluk tan, tanba uma kloot no uma ne'e rasik didin de'it ho triplek no kaleen ferrujen, no semente uma laran nakfera no kuak impaktu husi udan. Dapur ne'ebé tuir loloos utiliza hodi prepara hahán, maibé dapur ne'e rasik sai multifunsaun hodi habai roupa no rai mós sasán seluk, tanba la iha tan espasu seluk ba sira. Ha'u sai klosan mós ha'u fila liman de'it. Ha'u suku la hatene, ha'u soru la hatene, ba ha'u fila liman de'it. Ne'e mak to'o ferik ha'u forsa sei iha ne'e ha'u tenke buka ha'u halo. Tanba ha'u ne'ebé oan sira eskola, ha'u-nia oan sira eskola. Duké ba tane liman ema kan ema la fó to'o. Di'ak liu ita na'in la'o, sei forsa ita na'in la'o. Sente labele ona ita toba ona ka. Ha'u-nia oan feto ida de'it. Feto ida oan na'in-tolu fali ona. Be ita la halo, ita kalan loron han saida? Ó bele iha uma, ó atu koir be tembok ó han la iha. Ita tenke usaha ita buka. Daripada orsida ema ida bolu ita fó nia foos rohan ida. Orsida ema ida bolu ita fó modo tahan ida. Ita sente labele. Ita mós sente an hanesan ne'e. Ha'u moris ne'e di'ak liu ha'u na'in halo. Ha'u tinan 10 ona ne'e ha'u-nia mak supermi oan, mantolu oan, sigar oan mak ne'e de'it. Ha'u buat ida la iha. Ne'e ha'u mós hakerek la hatene be, nian mós atu monu ona ha'u la hatene. Amá hetan ona osan idozu nian ka lae? Ha'u hetan duni. Ha'u hetan duni, mas tidak mungkin to'o tinan mak ha'u simu ne'e, to'o fulan neen mak ha'u simu ne'e, ha'u hein ida-ne'e ne'e labele ka. Ha'u tenke simu mai ha'u halo saida mak di'ak. Ne'e mak bele han aguenta ka. Ita han loos ida-ne'e ne'e aguenta la iha. Ne'e osan ne'e bele hira-hira mós ita han la. Família ne'e oan ajuda ita ne'e só nia hakarak de'it. Ita labele hanoin be ema atu ajuda ita. Ema fó mai ita simu. Ema la fó ita labele husu ka, ita mós sentimentu iha ita de'it. Labele. Osan sira-ne'e dadeer ida ba eskola kuarter 50 sen, kuarter 50 sen. Ita atu fó barak ba mós, tuir ita-nia buka to. Pasiénsia, hanesan ne'e de'it. Fahe ida kuarter ó tenke ba, ó la ba eskola, aban-bainrua ó sai hanesan, ó sai hanesan ha'u. Ha'u sei di'ak uitoan karik tanba ha'u ferik ona mós ha'u sei halo ida-ne'e. Fa'an ona ne'e atu iha ka la iha, kalan nian ne'e sempre iha. Maromak ne'e tenke ajuda ita, fa'an sempre iha. Tanba ita na'in buka ne'e atu kalan nian ne'e iha. Ita-nia katuas-oan? Ne'e tukan de'it, pemborong. Maibé moras be tinan hira, tinan 5 mak mate. Raan midar. Mate tiha ona. Mate tinan ida ho balu. Mane iha debe ema nia, ema sei fó ita feto. Ema sente hanesan ne'e, nia aban-bainrua debe ita ne'e susar, nia lori sai de'it mós. Ne'e duni ha'u na'in fila lima. Na'in fila lima. Fó ha'u-nia oan sira atu han sasorok atu han etu maran. Ema la hatene. Ha'u-nia mak hetan mak terseira idade ne'e só hetan duni. Atu ajuda hanesan be. La'o ba ema mak hanoin ha'u hanesan hetan ha'u. Iha mak. Hola ona osan mane hola ona nia be sasara. Hei labele. Iha ami hanoin ama. Ne'e mak sira-nia fó ha'u. Atu 10 dolar, 5 dolar. Sira-nia mak fó ha'u la husu ida. Ne'e ita toba de'it mós la dukur. Mas ita hanoin de'it, la iha. Ita sente hanesan ita dehan ne'e koitadu, ha'u sei. Ita hanesan moris sei saida ne'e di'ak, mas ita ferik ona ne'e, ita foti sasán todan hanesan maka'as ne'e labele ona ka lae. Ne'ebé ita kala fa'an hanesan ne'e de'it ona. Foos ne'e ita hola ne'e karun ne'e mesti ita sei han to'o semana ida. Ne'e la sosa ne'e ita pasiénsia, ohin kalan ne'e pasiénsia ka. Ita atu hanesan. Duké ita bá tane liman ba ema, ema mós. Ema hatete saida ba ita. Liuliu mak modo ne'e, modo ne'e ó bele hola hanesan 2 dolar, 3 dolar mak han to'o. Ne'ebé ita tenke usaha ka. Uluk ha'u sei fa'an iha merkadu Comoro ne'e, senoura, fehuk ropa ne'e, karun boboot mós lebe de'it. Lebe de'it. Agora ne'e foti labele. Raga oan ema, ema ida sei tutur tau ulun mak ita lori la'o. Tinan 10. Gubernur ganti dala rua ona ne'e, pemilu dala rua ona ne'e, tinan 10 to'o. Sai hatudu ha'u-nia fatin iha merkadu ba. Biasa fila liman de'it. Hatudu ha'u-nia fatin de'it, ita-boot nia fatin mak ne'e. Ha'u bá. Ha'u rai mak ne'e, ita-boot sira bá haree ne'e. Uma mak ita-boot sira bá haree ne'e. Maibé Dili ne'e, ó liga be mós osan. Ó bá sente ne'e ema nia orsida ó tama, aban ó tama, ema hirus ó. Hai. Nusá imi tama beibeik ami-nia hariis-fatin. Bee mós ó kuru beibeik ema dehan, hai. Ó kuru beibeik ha'u-nia bee, agora ha'u mós pake bee. Osan. Buat hotu osan. Ne'ebé ita tenke buka hanesan ne'e duni. Ema be, wali kota sira mai mós haree hela ami de'it liu. Tanba ami kalan loos toba iha ne'e. Ami to'o be tuku 6 to'o tuku 7 ne'e ami bá hotu uma ona. Sira bá Taibesi ami bá ona. Mota la boot hanesan ne'e ami liu iha mota. Mota boot ami liu leten. Pasiénsia. Ita pasiénsia. Ita labele be dehan ai todan. Todan ó la halo ó han saida. Ó-nia kabun mak haruka. Tanis ka. Tidak mungkin ita-nia ema di'ak ida lakon ita-nia sorin ita la tanis. Tanis. Maibé fali ne'e ó tanis de'it. Ó tanis. Deskansa iha ne'e, lokraik mak ami bá uma dala ida. Dadeer tuku 9, tuku 10 mak ami mai ne'e. Be ita hein de'it uma ita halo sá. Ha'u na'in hola etu han. Hola 50 sen oan han. Lae halo supermi ida han to'o kalan fila ba uma. Ha'u pernah hasoru, mas ita biasa susar ne'e. Ita biasa susar toman ona be. ita kala iha laran de'it, lewat. Maromak boot ha'u buka aban, ha'u tenke hetan hahán bian ida ha'u han. Ne'e de'it. Viziñu Joselina Soares Almeida fó sasin ba inan-faluk Francisca Mafalda nia istória moris. Durante ne'e Joselina ho nia oan sira mak ajuda inan ho idade 73 ne'e hodi kuru bee, fó hahán no seluk tan bainhira inan ne'e presiza. Hanesan ne'e uma sorin, ha'u hanesan ne'e ajuda, ho nia oan sira ajuda, kuru bee, lori hela, lori sa'e hela mai, hanesan nia fó hela kuarter, 50 sen ba labarik sira. Nia hangkap nia hanesan nia inan. Hahán ruma nia hakarak ha'u fó, hanesan be, etu mós hanesan, nia só nia hakarak. Hanesan be, ai-fuan ruma ne'e ha'u sempre fahe ba nia. Osan ami la iha la ajuda. Só nia mak hanesan hanoin fó ba nia be oan sira mas ami la iha osan para atu ajuda ema. Sin, presiza governu tenke ser fó atensaun ba ami foho-kiak sira-nia moris ne'ebé loroloron ami be halerik hela hanesan ne'e tenke ser be tau matan ba ami duni. Ami presiza duni. Buat hotu-hotu agora ami sai ba liur fa'an mós la di'ak tanba be fatin hotu-hotu kan ema hadau hotu ema nia. Ne'ebé ami ida-ne'e kan hanesan ami fa'an subar de'it ka lae. Ne'ebé ami ne'e moris fa'an ne'e ne'e ami hakmatek. Ema wali kota sira mai husu mós ami ko'alia didi'ak dehan. Ami fa'an ne'e tinan barak ona maibé ami hamoos, la halo fó RO, hamoos mak ami foin fa'an. Ami la'ós be la hamoos ida. Ne'ebé ami tenke ser ami buka servisu ba ami-nia oan sira, ba ami-nia uma laran ne'e sira, uma laran ne'e ami la halo la di'ak tanba ami-nia moris mak ida-ne'e. Ha'u-nia haree ne'e hanesan governu iha, hanoin iha karik, pelumenus ajuda halo hela uma nia, uma dignu ida ba nia ba. No hatudu fatin ne'ebé mak fresku ba nia para nia atu buka ninia moris loroloron ba. Tanba fatin ida-ne'e ita hatene de'it, nia mós akur mota mak foin mai iha ne'e. Ne'ebé governu ne'e hanoin nusá karik, ami povu ne'e hanoin ne'e hanesan ne'e. Tenke ser fó be prepara fatin oan di'ak ida ba nia para nia mós tuur hakmatek hodi buka nia moris loroloron nian. Ami sempre ajuda la, dala ruma lori be, nia Supermi oan sira-ne'e ami lori hela ba, ne'e maka mai fali. Hanesan jerigen ruma bee ruma dehan amá haraik hela ne'e, lori tun ba uma, ha'u mak kuru bee dadeer-saan ha'u lori sa'e hela mai ne'e, amá be mai nono bee, hodi fó an de'it. Ajuda nia lori hela nia sasán ba la, nia oan sira mai ajuda. Liuhusi ponte okos tanba kan mota boot ona ami labele liuhusi mota laran. Dalan ne'ebé ema atu asesu ba inan-faluk ne'e nia hela fatin mós difisil, tanba liu de'it husi mota no komunidade nia uma leet, no ambiente besik inan ba oan na'in ida-ne'e la seguru no iis maka'as, tanba komunidade hakiak fahi iha kedas dalan tama ba inan Francisca Mafalda nia hela fatin. Daudaun ne'e governu Timor-Leste halo hela esforsu maka'as hodi lori nasaun Timor-Leste sai membru ASEAN, tanba Timor-Leste nia estatutu nu'udar observadór, nune'e la iha direitu atu foti desizaun ruma. Maske nune'e povu Timor-Leste barak sei moris ho situasaun tristeza nia laran, tanba barak sei halerik ba uma, ai-han no mós nesesidade primária seluk ne'ebé presiza iha sira-nia peregrinasaun moris iha nasaun be hanaran República Democrática de Timor-Leste. Tuir relatóriu preliminár husi estatístika, Sensus Uma-Kain no Populasaun tinan 2022, ne'ebé rejista populasaun Timor-Leste hamutuk millaun 1.3 resin. Maske populasaun Timor-Leste la barak, maibé dadus husi organizasaun Pacific Asia Resource Center Interpeople Cooperation, KAPARACIC, hatudu populasaun Timor-Leste pursentu 40 resin sei moris iha liña pobreza, tanba tuir relatóriu husi organizasaun internasionál UNICEF no OMS hatudu populasaun pursentu 43 seidauk asesa ba saneamentu báziku no pursentu 14 la iha bee moos. Kada tinan lima, governu sempre troka malu. No durante kampaña eleitorál, partidu polítiku halo promesa oioin no furak tebes. Maibé realidade moris ne'ebé povu hasoru iha terrenu la furak hanesan promesa hirak ne'ebé líder partidu polítiku sira promete iha palku kampaña. Ita hein, governu foun mai sei implementa duni promesa furak sira. Inan-faluk Francisca, ida husi faluk sira seluk iha Timor-Leste, hein ho esperansa katak governu ukun povu ho fuan no domin ba ema hotu. Ekipa kobertura, GMN.